Cześć, z tej strony Popek Kolekcjoner. Dzisiaj otworzymy sobie kolejny boosterek Prismatic Evolution. Zobaczymy, co tam ciekawego nam wpadnie. Pamiętajcie o tym, aby zostawić po sobie ślad, żeby motywowało mnie to do dalszej pracy na tym kanale. No i oczywiście zachęcam do subskrybowania, żeby nie przegapić moich kolejnych materiałów. I już lecimy. Pierwsze co wpadło, Holo Energia. I mamy Glaciona Pokebola, pierwszy dropik, Reversa i kartę Holo. Także dzięki za oglądanie.